Seurang ulama sayang teuh. 40 miliar péng, 20 miliar nyang meuho, lhèe ho geuba. Péng jak geupan, ho geuba. Rumoh lhèe boh peusôk, padum boh buké peurumoh peusôk? Satu. Lhèe, mam-mam, rayeuk peunajoh geuh. Bèk ka seurang Mualem keunoe, meuramah peusôk gara-gara awak kah. Geuriwat lôn teuh. Hai pane, kèe fitnah, tanyong bak Tusôb, rekod. Tusôb lhèe boh peurumoh, geurekod. Jirekod laju, ka beuhe geuh. Nyoe kon. Ka tanyong bak aneuk geuh. Ka yue rekod. Lhèe boh, mah jeuet lhèe boh peurumoh. Haleue nyang geumeunikah sabab pun agam Madinah. Nyoe, tapeugah keu Mualem, pike Tusôb hana sapeue, kana ulama jih teuseurang. Nyan ka teungoh bacut, ka kuboco dua boh, baru dua boh kuboco, péng jak geupan. Kah, ka kah, tanggong jaweueb. Ka kapeumalèe keuluwarga lôn, tanggong jaweueb, nyan sagai. Ha, meunyo na ka tanggong jaweueb, ka meurumpok lôn. Ha, meunyo na ka tanggong jaweueb, ka meurumpok lôn. Ha. Meunyo na ka tanggong jaweueb, ka meurumpok lôn, nyan sagai. Laén lôn hana meurusan, kareuna ilôn hana kukheun keu kah, hana kujak rumoh kah, hana kucaci kah, meusapeue tan, meukeusebot nan keu tan. Kuturi-kuturi bak media, sabab kah bak media sabe-sabe. Sehingga ka peumalèe keuluwarga lôn, soe yue bak kah, padub gaji kah. Padub gaji kah. Siapapun yang menghina ulama, nyan meurusan ngon lôn meunan, nyan beukaingat, nyan mantong. Soe nyang hina ulama teuma? Nah, keunoe keudeh. Soe nyang hina ulama? Ha? Jadi, ka mandum teupeu lé ureueng, meuhana na komen lé ureueng bu ka. Soe nyang hina ulama? Ci pareksa piti lôn, patöh piti lôn nyang menghina ulama, patöh. Masalah piti kah peugöt, kah rekod, kah edit hana meurusan ngon lôn. Ka tanggong keudroe bak peulisi enteuk. Kareuna kupeugöt laporan. Nyan sagai. Hana, hana. Hana urusan peuék lé awak nyoe. Undang-undang ITE mengatakan korban yang berhak melaporkan setiap kejadian. Imran Pasè korban, korban keluarga buet Zakaria Hanafiah. Nyoe pat ureueng, nyoe pat limong HP. Nyan sagai. Ka peugah lôn hina ulama, ulama toh nyang kuhina. Ulama nyang wajéb meulapor lôn. Ikah keu kai banda hina Meuran. Meuran. Hai Meuran, kah keu banda kah? Jadi kajak ju bak Kapolda, na Kapolda inan. Kajak ju bak Kapolda, peuék ju laporan nama Teungku Zakaria Al-Hanafiah yang telah mencoreng nama baik si Farouk. Kan? Alheuh nyan, ka peuék ju laporan, kayue drop kes bak awak nyan. Oh, hai tijak, hai tijak drop kah, ya? Kajak ju, kajak bak awai Meuran. Oh, Kapolda hai tijak drop kah? Hai tijak drop lé Kapolda kah? Kajak ju bak GAM, bèk jinoe ka peudok ju jinoe. Jinoe, kiban tajak malam-malam re. Oh, hai tijak drop, ya? Yo, Kapolda keu kah? Meunan? Aju, bèk, oh. Oh, Kapolda yo keu kah, ya? Nyo. Yo keu kah Kapolda. Oh, Kapolda yo keu kah, ka jaweueb ilèe. Yo keu kah Kapolda. Nyo. Ajak aju siat keudeh bak Kapolda, keu lapor Meuran. Ha, jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet. Jadi Kapolda yo keu kah, nyo. Yo. Kajak aju keudeh. Kan ka jaweueb ilèe hai klo hai, hai klo. Kan ka jaweueb ilèe hana punyueng that jai ka nyan hana sibuk keu urusan keluarga gob. Kapolda yo keu kah, nyo. Nyo. Kajak aju keudeh Meuran. Kan ka jaweueb ilèe, Kapolda yo keu kah peue hana? Yo keu kah Kapolda. Ha? Yo, Meuran. Ha? Kan berbicara yo, hana yo. Jadi kiban? Tanggung tak kek lah bak Kapolres. Ha, ilôn bak Kapolres, karena Polres Lhokseumawe wilayah hukum lôn. Wilayah hukum tempat tinggal lôn adalah Polres Lhokseumawe. Ha. Ka tanyong siat Polres Lhokseumawe, nan sigam nyoe pernah ék lam Kapolres Lhokseumawe, tanyong siat. Teungoh kutanyong watèe meurumpok jeuet. Sigam nyoe Kapolres Lhokseumawe puana. Ka tanyong siat. Oh, hayeue, eh? Bèk kuéh lé bak that-that Meuran, bak Kapolda ju keudeh. Oh, hayeue, lôk peuncara hayeue nyoe. Iyalah. Dasar aneuk bajeueng. Dasar aneuk bajeueng memang hana lé urat malèe ka putôh. Kayak biar jek nyoe, iya ke penjara. Tuh keudeh dengan roh segala arwah Meuran. Gohlom. Oh, ya, batik. Hana kuteujeuet itu awak-awak rayeuk. Nyo, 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 nyo. Nyo, berarti kah beuhe, berarti hana yo ka Kapolda. Malèe, dong ya gertak lôn ke penjara. Ike makanan ku ya. Jadi Kapolda yo keu kah, Kapolres yo keu kah, meunan? Hayeue that berarti. Kapolresta, na sigam nyoe ilok lam penjara, Kapolresta pun hana. Oh, hayeue that. Pernah sigam nyoe ilok lam penjara pun hana, cika eunan. Ya. Thôn 2016 sigam nyoe ka lheueh pernah ilok penjara. Thôn 2017 ka lheueh pernah ilok lam penjara. Bèk lé Kapolres. Tanggong that Meuran bak Kapolda ju. Jeuet, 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 jeuet. Ilôn bak Kapolres mantong, karena Polres Lhokseumawe wilayah hukum bak tinggai lôn. Han tanggong, insya Allah. Insya Allah Polres Lhokseumawe mampu menjaga rakyat, masyarakat Lhokseumawe, masyarakat Aceh mampu. Ha, jadi kan, polisi sebagai penegak hukum mengayomi, melindungi dan melayani masyarakat. Insya Allah, tangani tingkat-tingkat kah. Ubé ceurapée rayeuk keuh, keu hayeue keu that. Siap, Meuran. Ilôn setiap peue mantong nyang ka kupeubuet uroe nyoe untuk agama Allah, Meuran. Pane untuk agama, ilée ka piyo peurumoh gob hai aneuk bajeueng hai. Peue untuk agama, ma keuh? Ka jak ka geuntak peurumoh lôn, ka piyo aneuk lôn. Memang Israel kah. Geuntak peurumoh gob jak piyo ureueng untuk agama. Ilôn hana meurusan ngon pribadi kah. Peue hana meurusan ngon pribadi lôn, rumoh lôn ka jak aneuk bajeueng. Jak rumoh kah ka lheueh kutelepon keuh. Pajan kutelepon, ma keuh, man langsung ngape na keumuen lôn kupeugah haba, ka até ka troh rumoh baru peugah haba. Ka peugah demi agama, demi agama pukoi ma keu rumoh gob ka jak ka ganggu keuluwarga gob. Peue demi agama, na kuat lom meuseujid lôn. Ilôn kujak rumoh kah Meuran, kujak rumoh kah Meuran. Karena kau meurumpok ngon kah, kau meurumpok ngon awak inong kah Meuran bangai hai. Hai haram jadah, nyan mengganggu gob. Undang-undang jih mengatakan ikah payah lôk penjara 2 thon. Ka ganggu gob, keluarga gob, ka gum-gum pintoe, ka jak ramé-ramé. Aneuk lôn hati jak sikula, yoi, karena igoe kah boneng, ka pakai helm, ka pakai topeng, hai haram jadah. 2 thon Meuran tanggong that. Kan 5 thon undang-undang ITE Meuran. Jadi memang kah Polres Lhokseumawe yoi keu kah nyoe, hai tijeuet drop keuh. Nyoe. Nyan. Laén hana konsep, Meuran. Laén hana konsep tu. Hana konsep laén ilôn, konsep lôn kah sagai. Meurusan ngon lôn, kabeh, hana kuganggu gob ilôn. Ilôn Meuran, jangankan 10 thon siumu udeb siap kulôk lam penjara Meuran, tapi Memang kah kiban ka lôk lam penjara siumu udeb siap, ikah hana tanggong jaweueb ureueng. Aneuk peurumoh bah beudeuk ai keudeh. Memang dasar ikah ureueng meudahe. Ilôn sipeue sagai kuharap bak kah Meuran, sipeue sagai kuharap bak kah, beu ék ka tanggong jaweueb nyang ka katudôh keu ayah Sop. Hana, hana kutudôh ilôn, hana fiti lôn nyang menghina ulama, trakah peugöt nyan. Alah, hai munafék, lheueh ka peugah apa, lheueh ka peugah. Hai Israel hai, ka pareksa fiti lôn, ilôn hana kupeumaté TikTok. Meunyoe na fiti lôn meusaboh nyang menghina ulama, ilôn jeuet poh maté, jeuet koh takue. Atra ka peugöt ikah nyan. Bukan lagèe ka lheueh uroe nyoe ka peugah haba, lheueh ka peugah haba ka lheueh tuwoe keuh. Hana, ilôn hana kupeugöt fiti nyang menghina ulama. Masalah lôn lheueh ka rekod ikah, nyan lheueh teunak Mualem kubala hai lôn. Oh, masalah ka peugah ija kapan, nyan kupeugah lôn bantuan, oh, Mualem wakil gubernur. Ka framing kah sampai ka peugah lôn racon Tusop. Memang aneuk bajeueng mandum awak kah. Pajan kuracon Tusop ilôn, foto 2019 nyan. Di meunoe Meuran, bèk geubuka propaganda Meuran. Hana kubuka propaganda ilôn. Nyang na kupeugah ilôn, uroe jih, masa Mualem, hai engkong, hai engkong ka deungoe ilèe nak kupeugah keterangan engkong. Kupeugah ilôn masa Mualem wagub na pernah geubantu ulama. Bèk jak peugah Mualem hana pro keu ulama. Pat geubantu, ka nyoe ka jih. Nyang keu Tusop mantong na geubantu lôn peugah ilôn. 40 miliar leubeh geubantu masa Mualem wagub jameun péng peumeurintah takheun. Meupeutanggung-jawaban hana jeulaih, nyoe ka kayue buka. Kubuka. 20 miliar nyang meuho peutanggung-jawaban, man pat kuhina. Nyan saboh teuk. Ka deungoe hai engkong, ka deungoe. Ka deungoe nak kupeugah saboh teuk. Hai engkong, hai buangen, ka deungoe saboh teuk. Hai buangen. Hai buangen kan kutudôh nyan na data engkong, hai engkong bangai ka deungoe lé saboh teuk. Oh, teuma Mualem le that. Hai engkong ka deungoe ilèe, oma engkong nyoe dah peugah nak kucerita babeh. Hai engkong ka deungoe ilèe. Hai bua ka deungoe ilèe. Hai engkong, bua, engkong, hai engkong. Hai engkong meudahoh ka deungoe ilèe. Oh, ma engkong nyoe hana deungoe dah peugah ba. Ka deungoe lé saboh teuk. Ka deungoe saboh teuk engkong, bak ka kayue buka. Sampai ka peugah kan ka? Hai engkong ka deungoe saboh teuk. Hai bua ka deungoe saboh teuk. Jadi ka, sampai kupeugah, ikheun ka kheun lé kah dan kawan-kawan. Mualem le that meukawen, pane na ureueng piléh. Hai meukawen kon geumeudina na geumeunikah. Meuyah Sop ilèe boh peurumoh. Meunan na kukheun. Ha, ban. Meunan na kukheun. Nah, nyoe nyang typing-typing nyoe ikah na ka nonton nyoe lôn lé. Nyoe peureté keulompok kah mandum nyoe. Nyoe peureté keulompok kah mandum nyang typing-typing nyoe. Peureté keulompok kah mandum. Ha, ban. Hana ilôn. Ilôn hana kupeugah fiti meusaboh pih menghina ulama. Nyang na kupeugah haba baleh kai tanyong. Nya, oh, keterangan masalah ija kapan nyan. Bantuan wakil gubernur 40 miliar leubeh selama 5 thon. Meupeutanggung-jawaban hana meuho, nyang kayue buka, kubuka ilôn. Dah nyang kufitnah atra na. Yuk, takheun meukawen na meunikah. Nyoe lagèe kah nyang meuharam jadah that buet ka jak ka piyo peurumoh lôn hana urusan ngon kah ilôn. Ka nyan ka cok video ka bagi. Apa susah, ka susah kaya aku uroe nyoe. Takut iteupuk lé masyarakat Aceh. Bèk ka ba-ba na masyarakat Aceh keunoe, kah nyang aneuk bajeueng sidroe masyarakat Aceh jroh. Peue ka ba-ba na masyarakat Aceh. Hana peue ka ba-ba na masyarakat ngon lôn. Ikah hana meurusan ngon pribadi lôn, Meuran. Kah. Kah meurusan ngon pribadi lôn. Karya, kah Karya, meunyoe na yah nama keu kah kon aneuk bajeueng, kah meurusan ngon pribadi lôn. Karya, kah sidroe ureueng meurusan ngon pribadi lôn. Ka share video, ka bagi-bagi peurumoh lôn meusaboh TikTok, seluruh ka bagi bak TikTok. Kah nyang bagi, nyan sagai kupeugah. Na jeulaih? Ka peuleumah, ka peuék ju bak Kapolda nyang bahwa nyan nyang awak bagi. Ka peuleumah siat. Sama cit lagèe kah keujadian, Meuran. Sama lagèe keujadian kah, Meuran. Sama lagèe keujadian kah. Bu keujadian lôn, na kubagi video gob lôn. Ilôn na kubagi video gob. Ilôn video nyan hana kupeuék keudroe ku, Meuran. Ipeuék lé gob. Ikah meunan cit video nyan hana kupeuék ilôn, ipeuék gob. Ha, na. Kajak rumoh lôn, ai, kajak rumoh lôn sapoh-sapoh HP keu bak muka awak inong lôn ka kamera. Peue ka peugah hana? Ma keuh nyan buet keu uroe malam. Ai, Meuran, cit ka eu bak lôn na kupeuék, Meuran. Hana kapeuék bak TikTok ka, bak Facebook yo kapeuék, kayue peuék bak ngon keuh. Peue ka peugah hana? Bak grup ka kirém mandum. Nyoe pat peurumoh Imran. Nyoe pat aneuk Imran. Meuran, ikah Meuran lé kayue rekod raya, kayue peuék bak ngon. Hana kuyue lôn. Hana. Beudemi Allah lôn hana kuyue ya. Ka rekod ka peuék hana kuyue lôn. Ilôn jih cit kutudoh keu kah. Hana. Hana, hana ilôn hana kuyue. Kah nyang rekod-rekod nyang peugöt provokator di Aceh kah. Kah raja provokator Karya, bèk sok-sok ulama kah Karya. Kah Karya, bèk sok-sok ulama, provokator kah. Kaya keu kah Meuran. Ya, aku memang. Ya, aku ilôn. Sabab nyoe, sabab kah malaikat, kah nyang cok jameun gob. Ya, aku. Nyan tu, kaya peugah lôn panik. Ikei meukeunong goyang kutan meunyoe ngon si Meuran. Hai, pane na goyang abah hana meurumpok lôn ngon lôn. Meunyoe kulhôi go baru panik keuh. Kiban cara ka peugah hana meurumpok. Justru kah hana meurumpok ngon lôn, hai Julik. U rumoh ku kujak. Ka beutôi, kajak rumoh lôn, awak inong lôn beuhe keu apa viral-viral video keu kajak rumoh Cut Bul. Meunyoe lôn beuhe awak inong kah hana kujak rumoh kah, Meuran. Ku justru kujak rumoh kah karena Hai, kajak, hai, kajak ka ba ureueng saboh mukim, saboh tronton ka ba ureueng keunan rumoh lôn. Ha, ban, meulôn tai rumoh. Nyan kajak sidroe ka dijak jak. Ka dijak jak sidroe keuh? Ha? Ka dijak jak sidroe keuh? Ikau Jamal, makin le peue ka peugah Jamal, makin deuh bangai Jamal. Peue ka peugah Jamal. Masalah ka peugah Jamal nyoe, ka peugah Jamal jih, nyang ka kapeubuet nyan beu-ék ka tanggong jaweueb. Kajak rumoh lôn ka ganggu keuluwarga lôn, nyan sagai kupeugah. Ilôn hana meurusan ngon ureueng laén. Dah hana kuturi ureueng laén. Nyang ureueng nyang ka ba nyan kah tukang ba. Hai khém keuh, takoh sigoe teuk. Kepada yang terhormat Teungku Muslim At-Tahiri, nyoe pat aneuk bajeueng neucok nyoe. Nyoe aneuk bajeueng Karya, tukang ganggu peurumoh gob. Nyoe pat nyoe. Neucok. Jadi payah taja sigoe-goe lagèe nyoe bak jibeuhe ngon media. Pot video peurumoh gob jak bagi bak media. Maka mana bajeueng buet. Nyang justru ngon media kah bukti jih, ikah beuhe ka peugah haba ngon lôn ka lheueh, tapi meutat-tat keu ilôn, langsong rumoh kah kujak, hana kupeuék bak live, hana ku live bahwa lôn kujak rumoh kah Meuran. Ilôn hana kupeuaktif HP kujak rumoh kah Meuran, kumeurumpok langsong ngon kah, sedangkan ikah Meuran cuma beurani kajak gertak lôn kajak live Meuran. Boh na Meuran. Peugah haba ju lôn kong, enteuk ada kupeugah haba lôn payah kaiem, bak lôn rayeuk tu. Angka dia kan sampai-sampai salah ka peugah haba. Ka kali kupeugah haba kah Meuran. Ilôn hana kugertak kah lewat HP, kupeugah ilôn kujak bak rumoh kah Meuran dan kubuktikan ilôn kujak rumoh kah kon meuneuen Meuran. Ilôn sipeue sagai kujak rumoh kah Meuran. Kon kujak pakat peuset boh kah Meuran, tapi lôn Meuran kujak rumoh kah, nakeuh ikah teutap wajéb payah ka klarifikasi, kah ka fitnah ayah sôb geupajoh péng. Hai, nyan ka, nyan nan deungoe bahasa piset boh. Nyoe piset boh awak dayah nyan bahasa piset boh. Teungku Muslim At-Tahiri, neupiset boh sigoe neupeuleumah bak Karya neubajeueng nyoe. Ha, Teungku Muslim neupiset boh. Makna Meuran nyan adalah bak boh iduek. Bèk na keudeupak Meuran. Oke, oke, kayue klarifikasi. Kayue klarifikasi, oke, kayue klarifikasi. Ku klarifikasi. Jadi, masa Mualem wakil gubernur, na pernah geubantu ulama, termasuk Tusop, leubeh daripada 40 miliar. Pertanggungjawaban hana meuho. Nyoe yue klarifikasi, ka ku klarifikasi. Masalah peurumoh Mualem dihina lé awak kah. Di Tusop nyan lhèe boh si peurumoh keuh. Nyoe ka ku klarifikasi. Ha. Pulang. Ka lheueh klarifikasi tanyoe. Pulang klarifikasi ka lheueh. Klarifikasi Meuran langsung. Enteuk sama-sama lé geutanyoe Meuran. Ilôn ka kupeuék kah laporan enteuk kan ka klarifikasi. Kiban cara ka peuék ilôn hana ukheun keu kah ilôn. Hai bangai. Nyoe kah korban. Cukôp bangai ka goe. Teulama korban ulama Meuran, teulama korban ulama tetap korban kamoe Meuran. Kamoe peue, kon meunan ikheun undang-undang, undang-undang kan ka ituléh dalam undang-undang Indonesia. Soe nyang korban, ureueng nyan ba laporan, hai ngeut. Beda lah, bèk beusama Meran. Kiban beda? Sama ngon gubernur, bupati Meran. Kiban beda? Nyoe masalah ulama, masalah ulama, maka jih lôn peugah bak ka Meran, lôn hana urusan pribadi ngon ka. Tapi urusan karena kheun keu ayah sop nyan. Kuak kheun keu ayah sop. Karena nyan Meran. Lôn peugah Meran. Meran. Jika juling mata, bèk juling até. Peue atra kukheun keu ayah sop? Peue atra kukheun? Peue kukheun? Peugah haba lé, lagèe peugah haba namanya ATK ko ka Meran. Hai engkong, peue atra kukheun keu ayah sop? Peue kukheun? Peugah dicematkan Zakaria Asè, tapi hana soe peugöt Asè. Karena peugöt ureueng iteupeue lôn kubela ulama. Iteupeue lé lôn hana masalah pribadi ngon ka. Iteupeue lé umat lôn hana meurusan. Karena nyang diteupeue lé umat lôn uroe nyoe kujak u rumoh ka karena ilôn kutuntut bak kah nyang ka fitnah ulama. Bèk bangai ka Meran. Kau nyang keu peue atra kufitnah, peue kufitnah? Mantong puta, igoe ka viral lah lé video ka, mantong puta-puta, cukup bangai ureueng. Hai lôn hana kufitnah, hana kuteupue, hana, maka jih kutanyong, nyang viral, nyang peue viral ka. Nyang putôh ka rayon. Peue kupi- Nyang putôh kamu putôh ka rayon model ka, ureueng watèe ka rayon meubicara tu, pet. Kon ya, ha, masalah nyan, masalah penghinaan ka kheun ikah kan. Meuuroe-uroe, ya. Ayôn bicara pet. Hai Meran, ikah lé putôh taloe ayôn bicara pet. Alia meukilah tu utak keuh? Meunoe hai engkong hai, hai engkong, nyang kufitnah ulama peue atra cit ka seubut sigoe. Peue atra kufitnah? Peue atra kufitnah? Kon nyang kufitnah ulama peue atra cit ka seubut sigoe. Hai, dah peugah haba lé. Ka memang ka meukilah utak nyang pertama. Nyang kedua, putôh taloe ayôn. Nyang keulhèe ka bicara phet. Hai engkong, peue atra kufitnah ulama ka seubut lé sigoe. Hai, itu pun mandum lé netizen. Ci peugah siat netizen. Kon ka peugah ikah aju peue atra. Ikah peureulèe. Hai engkong. Hai karya engkong, ikah peureulèe klarifikasi dari lôn kan? Peureulèe klarifikasi. Jinoe ku klarifikasi, siap ku klarifikasi. Peue atra kufitnah, ci sebutkan. Ikah ka tudoh ayah geupajoh péng, hana meuho péng, 20 miliar. Beutôi memang. Nyan mantong. Beutôi, beutôi. Kiban cara kufitnah atra na? Ah, ka buktikan siat. Bukti-, ka buktikan siat. Buktikan bak pengadilan kon bak lôn. Tinggai kuba data, data bantuan. Siap, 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 siap. Bak pengadilan buktikan. Kiban kuak buktikan bak kah, peue kah jaksa, kah hakim, kah polisi, kah hanya engkong. Kiban kubuktikan bak kah? Kah. Oke, siap, hana masalah. Berarti tak, ha. Ka beres berarti, peue atra malom. Ka beres nyan masalah nyan memang na geubantu lé Mualem. 5 thon, 45 miliar. Nyan na tu enteuk lé ka peugah nyan, enteuk ka peugah lom. Na, anyoe na awak rekod, na kupeugah nyan. Na kupeugah. Ahli juling jawai lom. Ahli juling jawai lom. Kon masalah jawai, kayue klarifikasi, ka kuklarifikasi. Masalah peurumoh. Tusok lhèe boh peurumoh keuh. Nyoe kan katanyong bak keuluwarga. Peue atra lom. Pakon, hai, pakon man tusok lhèe boh peurumoh? Ha. Hana, hana, hana. Göt lé ureueng kawén le na meunikah, kon meunina. Pakon teuma, pakon si teuma. Kon nyang keu nyang salah pat teuh, nyang salah lôn pat. Angke, iji meunoe iji. Hai engkong, nyang salah lôn pat. Lhèe boh peurumoh na geumeunikah, kon geumeunina, pat salah lôn. Dijelaskan. Pat salah. Hai, dijelaskan, kan. Hai engkong, nyang salah lôn pat. Ha? Pat salah lôn. Enteuk, enteuk idéh ikan tu dah tepat macam. Hai buangen, nyang salah lôn pat teuh, bu. 12 boh nol, 12 boh nol, saboh miliar. Inan salah si kamu. Oh, bit-bit engkong kah dah. Ye idéh lam, idéh bak buah mayun idéh kadu idéh, simpang Mamplang Wateue, ha? Bak Gunong Meusagôp, ha? Ada tatanyong pat salah kah, hana mupat salah. Yak cok salah lôn kupeuboco ayah sôk meukawen. Ha? Pat salah lôn, pat? Pat salah. Pat salah. Oke, anak. Ha? Hana salah hai lôn karya engkong ha. Nyang salah kah ka ganggu peurumoh lôn, ka ganggu aneuk lôn. Nyan nyang salah. Ilôn pat salah. Hana salah hai lôn. Jeuet kaba bak peungadilan lôn hana salah. Nyang kupeugah atra na. Ikah ka jak ka piyo peurumoh lôn, ka piyo aneuk lôn. Nyan nyang salah. Meuganggu keuluwarga gob. Hana urusan ngon kah. Kiban, kiban, Meran. Apa leh? Jadi hana ka jaweueb gob, pat salah lôn. Ai, dek, ka peugah lôn kon, ka peugah ikah lôn kon mahkamah. Jadi kan hana payah kujelaskan inoe lé, idéh bak mahkamah mantong. Kon nyang keu nyang peugah salah lôn kah. Ka peugah bak lôn, pat salah, nak kudupat salah. Kalau kujelaskan tak nyoe atra ka peugah salah. Oh, oh, ya. Oh, lah, ya. Live lom. Teungoh ku live si Medan. Ha, hieng-hieng aju. Khém-khém aju ilèe siat. Hana masalah. Sabab ikah Kapolda yo keu kah, Kapolres yo keu kah. Ya, ya, kiban Medan? Agak tu. Ka tuléh mantong Medan jeuet. Hana gak tu kudu, hana kudu buka peugah. Ka tuléh mantong jeuet. Tu Medan. Ka beureh beuh? Ha, lagèe nyan mantong. Preh mantong, ilôn teutap ilôn kutuntut. Ikah Kai lanya keuluwarga lôn, keuluwarga lôn nyan sagai. Kah kutuntut, laén hana meurusan. Kali kupeugah ka meudeh bunoe kon. Beuh? Kon han barô, kon ka barô, ka meudeh barô juga lah. Nya, rakan-rakan kan, kali tarajah ita ka jeuet. Jadi ureueng droen nyang na rekam, nyan rekam babeh. Dah dengar lé lôn peugah. Harapan lôn, lôn nyoe di Madinah. Di Masjidin Nabawi, di Madinah. Ka? Jadi, hana lôn teupeue beurita lam padum uroe nyoe nyangkot peue nyang teujadi. Anyoe lôn buka TikTok tanyoe ka dawa, ka na permasalahan nyang begitu kisruh. Tapi nyoe harap lôn telepon Dek Fad. Dan bui bak lôn. Jadi, bèk teujadi hal-hal, bèk teupancing tanyoe Bang Imran. Bèk neutanggapi deungon cara nyang seuuem lagèe nyan bèk. Nyoe harapan lôn bak droeneuh. Kon meunoe Birajul. Kon masalah ngon lôn, meunyoe ngon lôn hana peue-peue lôn, brat hina lôn. Nyoe masalah yak piyo aneuk lôn, yak piyo peurumoh lôn nyoe. Hana payah lôn peugah hari, neutelepon Dek Fad. Nyoe pat Dek Fad neumbôi bak lôn, na neumbôi, peue lôn telepon keu droeneuh. Kon masalah. Tapi hana peureulèe cerita. Hana peureulèe tapeuleumah bak media. Neudeungoe lé lôn peugah, siat. Nyoe masalah nyoe, meunyoe salah neutanggapi, deungoe lé lôn peugah, neutanggapi deungon bijaksana. Leubeh gèt deungon suasana lagèe nyoe, bèk neuleh, bèk neubuka leh, sorry. Ka, meunyoe bigan memang itempuh deungon jalur hukum, bèk itempuh, tatempuh, pokoknya meunoe droeneuh bèk neupancing suasana, bèk neupeupanas suasana. Bèk teujadi kisruh antara droeneuh deungon ureueng nyoe, beusama-sama punya niat baik. Kon meunan, neubi lôn peugah haba leubeh unan teupat masalah. Nyoe masalah jih lagèe nyoe, Abi. Bunoe seupôt, ijak ramé-ramé 20 jumlah, 25 leubeh kureueng ijak rumoh lôn. Komandan jih Karya, Karya nyang igoe boneng panyang ôk nyan, ipeugah droe santri. Ka, neudeungoe lé, na teupat masalah. Ka neudeungoe lé. Troh keunan ka lé telepon lôn, ka lôn peugah haba ngon lôn. Teunyata i-video mandum, i-video mandum, i-posting bak TikTok. Nyan awaknyan nyang posting, nyan masalah jih Abi Rajul. Kon lôn. Nyang keu ka beutôi, tapi bèklah neutanggapi deungon bijaksana tanyoe Bang Imran. Tanyoe kan mungkin leubeh kureueng bacut tahun lah umu tanyoe dua teuh. Bèk teupancing deungon keuadaan nyang seumaken meumanah lagèe nyan. Jadi nyang jak soe, jadi bèk tapeusama rata cit eunteuk. Inoe ban peusantri, beudôh santri meudui, beukeue droeneuh. Oleh nyan beudôh, tim Syekh Mualem, teujadi hal-hal nyang hana inginkan, nyang hana tainginkan lé geutanyoe. Jadi bèk meunyangkot ngon meunyoe masalah-masalah politik, masalah ucapan droeneuh, meunyoe memang jeuet neuklarifikasi, neujeuet klarifikasi. Oh, droeneuh hana ingin, meunyoe hana ingin, meunyoe hana ingin neuklarifikasi, bèk neubuka leh lagèe nyoe ilèe siat. Harapan lôn. Harapan lôn, bila pun neubuka leh, bèk neumeuceukat-ceukat masalah. Sabab ramé ureueng nyang hana seumeufom lagèe muphom geutanyoe. Jadi nyoe ka salah droeneuh Abi Rajul. Salah, hai naseuhat beutôi jroh. Salah, lôn cuma hanya lôn sampaikan, Bang Imran. Hanya lôn sampaikan, bèk dimanfaatkan keuadaan lé ureueng laén, lé gob. Boleh, boleh, boleh. Lôn peugah sigoe teuk. Bunoe seupôt ijak rumoh lôn, jak seutôt lôn, lôn i Banda. Karena hana lôn trép rumoh, awai teukengon meuklam. Itelepon lôn ka lôn peugah haba. Lôn peugah lôn i Banda. Ha, pat posisi Banda di Ulèe Karéng. Jadi ternyata hasil pembicaraannya video mandum. I-video, ipasoe bak TikTok, nyang pasoe Karya Boneng nyan. Nyan dasar masalah jak peuviral, rumoh-rumoh lôn, awak-awak inong lôn. Nyan masalah nyan neubahas. Nyoe lôn hana masalah. Lôn hana peureulèe lôn bahas nyan. Bang Imran, lôn hana lôn peureulèe lôn bahas, sabab lôn kon ureueng tim nyan. Cuma lôn ka lôn turi droeneuh. Sebagaimana neunyatakan lé droeneuh bunoe, lôn turi droeneuh, droeneuh turi lôn. Harapan lôn, Bang Imran, bèk meutamah panah suasana, ka? Meutamah hana gèt teuk bila neutanggapi bak media sosial lagèe nyoe. Meunyoe memang nyang keuneuk peutamong bak kepolisian ataupun peue lah peuet, teuseurah. Hana masalah, tapi bèk neutanggapi lagèe nyoe meutamah-tamah musôh droeneuh teuk. Tamah ramé. Watèe neupeusama rata santri teuk, ubena santri beudôh. Peukeu droeneuh, padahai nyang jak nyan hanya segelintir. Nyan, meunoe bacut. Abak nyoe rekam layeue lé awak nyan. Ilôn hana lôn peugah sama rata santri. Lôn peugah ilôn meunoe, bahasa lôn. Meunoe mungken sakét nyan lôn peugah. Mungken aneuk-aneuk nyan bui geupeutamong lam dayah, meuplueng di saboh-saboh. Nyang meunan lôn kheun. Jadi kon mandum nyang awak jak harapan lôn adak jeuet Bang Imran, apapun lah istilah droeneuh, tapi leubeh gét neusaba lé. Neusaba lé. Ilôn uroe Minggu ka luwoe. Hanjeuet luwoe uroe nyoe, uroe Minggu luwoe. Uroe Minggu, uroe Senin. Ata nyoe kan, meunoe Bang Imran. Nyoe meuimbas jih enteuk. Meuimbas. Apalagi lam uroe-uroe, lam masa-masa duka ngon video droeneuh peuék rekaman lôn baru leu cit video rekaman droeneuh nyan kan. Baru leu cit. Keu meutuji rekam turoe nyan, kan? Nyang rekam soe? Soe nyang rekam? Wallahu alam. Baru lôn kalon. Baru lôn kalon cit maksud lôn. Jadi, harapan lôn Bang Imran, beuneupeuleupi droe siat. Beuneupeuleupi droe siat. Ipai rumoh soe tanggong jaweueb? Kan, nyan keuh kiban cara droeneuh, meunyoe leupie droeneuh, nyan ureueng inong droeneuh rumoh leupie. Tapi meunyoe droeneuh seuuem, ureueng inong rumoh droeneuh seuuem meuteungan. Tamah seuuem lé kalon droeneuh bak media. Ha, ilôn hana seuuem lôn. Ilôn bèk neutanggapi sapeue. Lôn nyoe kan, nyoe karena Allah lôn peugah, lôn baleh lôn teubiet bak Raudhah mantong di Masjidil Madinah. Jadi harapan lôn, bèk ngon gara-gara nyoe dimanfaatkan dipeugah keugeundraan politik lé gob, dipelintir masalah lé gob. Meunyoe menyangkut deungon kiban lôn tim sè nyoe, neutanyong bak Rifat mantong, bèk hana payah lôn peugah. Meunoe pakon lôn tanyong, karena teungoh seurang lôn. Sè lôn peuék ka seurang lôn, sè lôn peuék. Droeneuh meunoe lôn anggap karena droeneuh teungku gurèe, pasti kadang neudukong. Bèk meunan cara seumiké, nyan salah droeneuh. Nyan meunan salah cara seumiké, bèk neupeusama rata, bandum jih hana jeuet lagèe nyan. Hanjeuet meunan cara seumiké. Maka jih lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe memang hana nyoe media, nyoe media, nyoe media. Jadi bèk beulangkaho, bèk tateupang arè, bèk tavonis, bèklah bahasa-bahasa nyang lagèe nyan bèk. Nyoe harapan lôn Bang Imran, nyan patéh lôn, han patéh teuseurah droeneuh. Ya, kiban. Lôn cuma lôn bri masukan. Sebagai droeneuh ka neuturi lôn, lôn ka lôn turi droeneuh, leubeh gèt neudiamkan. Han meunang, han peugön han meunang ureueng beuhe, han talo ureueng saba, Bang Imran. Geukheun lé ureueng awai, han meunang ureueng beuhe, han talo ureueng saba. Nyang beuteuingat peupatah, peukheun, hadih majah ureueng awai, ureueng syik geutanyoe awai. Han meunang ureueng beuhe, han talo ureueng saba. Droeneuh peubeuhe droeneuh, han meunang ngon kareuna beuhe droeneuh. Tapi meunang droeneuh kareuna saba. Beuneuingat haba lôn. Ilôn hana beuhe, teuma meuprinsip ureueng pane na beuhe, meunyoe beuhe ka pat. Nyan meunyoe neutantang lagèe nyan kon prinsip. Nyan neutantang neukheun. Kapreh pulan pulet nyan tantang nyan peubeuhe droeneuh. Han meunang ureueng beuhe, han talo ureueng saba. Nyan beuteuingat pasal lôn pikreh. Nyang na lôn peugah lôn uroe Minggu lôn woe rumoh. Ya, nyan na lôn peugah uroe Senin lôn jak kantor polisi. Neusikapi deungon bijaksana, ngon arif. Bèk beuneulibatkan ureueng laén nyang bijaksana, meunyoe droe teuh saat-saat lagèe nyoe kan mungken hana buntu pikiran tingkat. Libatkan ureueng laén bijaksana nyang bisa meunengahi masalah nyoe, nyang bisa menyelesaikan masalah nyoe secara bijak. Meunyoe droeneuh neubuka live lagèe nyoe ureueng ék 1,6 ribèe ureueng nonton nyoe, nyan mandum terprovokasi eunteuk han blah noe blah deh. Han, pane terprovokasi bah hana ada perintah sapeue tanyoe. Tapeugah kan masalah jih ngon bahasa droeneuh eunteuk nyang benci keu droe tamah benci. Ka, nyang sayang keu droeneuh, ka, meutamah benci blah deh. Jadi meunoe leubeh gèt neuiem ilèe bak lôn. Bèk neubuka live bari teungoh-teungoh lagèe nyoe. Cuma video lôn nyang ka bagi lé Karya Boneng nyan, soe tanggong jaweueb? Pokoknya ngon saba droeneuh geupeumeunang lé Allah. Ngon saba droeneuh geupeumeunang lé Allah. Uroe nyoe droeneuh, lôn peugah bak droeneuh, lôn peugah beuh, lôn peugah bak Imran. Uroe nyoe droeneuh nyata sebagai tim ses Mualem. Mualem Dek Fad. Tapi ngon gara-gara bahasa geutanyoe treuk meutamah kureueng ureueng nyan. Lôn uroe nyoe kon masalah tim ses lôn peugah haba. Jadi bèk neupeusapat bahasa droeneuh meunoe, bahasa droeneuh meunoe lôn simak miyueb, bahasa droeneuh meunoe meusapat tantang eunteuk. Deungoe lé gob. Sabab bicara gubernur, wakil gubernur. Watèe bicara gubernur, wakil gubernur, nyan bicara politik. Bicara tim ses yang sampaikan. Ketika dia menyatakan dukungan terhadap salah saboh pasangan calon, nyan bicara tim ses. Droeneuh uroe nyoe tim ses. Bukan bicara pribadi meunurot lôn. Ramé ureueng nyang tem dukung, tapi ngon gara-gara droeneuh treuk ka peue laén. Nyoe harapan lôn siat. Tapi meunoe kon hana patéh. Lôn neuk telepon. Lôn neuk telepon cit, tapi han troh lôn telepon ilée. Bah lôn lakée ék bak droeneuh ilée. Ha, neucok HP neutreun lé, habéh sateun ék lom, neutelepon Karya Boneng nyan, neupeuingat lé keudeh beuh. Nyan video nyan neusampôh mandum nyang kajak peumalée keuluwarga lôn beuh. Ya, neudeungoe lé, peugah, beleh, beleh, siat, siat. Nyan hai. Hanjeuet ya, peugah haba memojokkan geutanyoe. Awaknyan nyang bagi video, awaknyan nyang peuviral, keu lôn meudaleh. Nyoe lagée nyan. Ka jih geutanyoe bunoe support tim ses. Birajul hana lagée nyan. Pegawai negeri kan, hana geudong ranoe rade. Ha, teuma meunoe gak pingat geutanyoe bak live streaming lagée nyoe ka hana mangat sagai. Telepon ikot meudabi. Alèh nyan dilakée poh lôn lom, dilakée poh lôn. Hana masalah. Kajak keunoe bak nyang kuteujeuet tumbok keu. Gét, lôn jak singoh lôn peugah. Jadi singoh jih lôn jak. Jadi watée lôn jak, lôn jak lôn meurumpok langsung ngon Pak Geuchik. Cuman keubeutulan Pak Geuchik watée nyan ka geujak samadiah bak Ayah Sop. Lôn lakée lôn bri HP bak ureuëng nyoe. Lôn lakée lôn bri HP, "Assalamualaikum Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn tuan Teungku Zakaria Al-Hanafi, Pak Geuchik," lôn peugah. "Nyoe kiban Teungku?" "Nyoe selaku adab dan akhlak kamoe Pak Geuchik, kamoe neuk meusilaturahmi siat bak rumoh Imran. Jadi dalam rangka sipeue sagai tujuan kamoe Pak Geuchik, na kheueh kamoe peureulée berarti si Imran diklarifikasi mantong, dilakée meuáh ateueh tuduhan jih terhadap Ayah Sop. Cuma nyan sagai Pak Geuchik." Geuseuôt lé Pak Geuchik, "Alhamdulillah jroh that-that. Cit nyan nyang tapeureulée. Ka kheueh beudôh kamoe meujak." Trok keudeh rupa jih ka hana jih. Jadi kamoe hôi peurumoh jih, kamoe peugah, "Kak, nyoe kamoe langkah keunoe, Kak, kon jak teror ureuëng droeneuh, kon jak peue. Cuman kamoe ingin meurumpok ngon si Imran sagai dalam tujuan silaturahmi kamoe nyoe na kheueh karena beliau nyoe telah memfitnah terhadap ulama. Jadi nyoe sagai peureulée kamoe gobnyan beuklarifikasi." Geuseuôt lé ureuëng inong gobnyan, "Man pakon han lapor polisi?" "Meunoe, meunyoe lôn lapor polisi jeuet, Kak, cuman kamoe sayang keu beliau. Gobnyan na aneuk na peurumoh." Geuseuôt lé peurumoh gobnyan, "Neulapor ju." Jadi nyan dum peurumoh gobnyan, lagée nyan kalimat, "Neulapor ju." "Kon meunan, Kak," lôn peugah, "bék meunan. Kamoe meujak seucara gét-gét keunoe, Kak, dalam rangka tujuan kamoe, Kak. Gobnyan na aneuk, na keuluwarga. Jadi ngon geuklarifikasi, geulakée meuáh mantong, gobnyan pat nyang geuduek teunang, gobnyan hana masalah, karena nyang jeuet keu masalah jih uroe nyoe, gobnyan geujak keunoe, Kak, kamoe jak keunoe, Kak, uroe nyoe, na kheueh pengen gobnyan beugeupeujelaskan, peue ék geubuktikan terhadap tuduhan-tuduhan gobnyan terhadap Ayah Sop. Cuma nyan sagai kamoe lakée." Jadi tiba-tiba watée lheueh kamoe duek kaget, ka sama-sama tersenyum lah di sinan, ka kheueh kamoe beudôh woe. Watée ka kamoe woe, tiba-tiba telepon lah lé si Imran. Jadi watée telepon itanyong dayah. Jadi kamoe jak kon dari dayah, kiban cara meupeugah dari dayah. Kamoe jak saboh sapat. Jadi kamoe jak keunan kon melalui dayah. Dan dituduh lé jih terhadap dayah Abi Muslim At-Tahiri di Ilak, di Simpang Len, hana meurusan, Abi di Mekah. Bahkan jeuet tanyong bak Abi, hana pernah lôn telepon Abi karena kamoe jak murni dari hati pribadi kamoe. Kemudian ditambahkan isu bahwasanya lôn adalah tim ses Bustomi. Beudemi Allah lôn peugah, sampai lôn peugah, lôn jelaskan, bahkan bunoe na geutelepon lé Geuchik Mulyadi, kemudian lé Teungku Yunus Idi, geutelepon lôn. Geutelepon lôn geutanyong tentang persoalan. Lôn jelaskan bak ureuëng nyan, karena ureuëng nyan bisa mengerti, ureuëng nyang meuileumé, sama-sama teungku ureuëng nyan geutelepon lôn. Lôn jelaskan dengan secara sedetil-detilnya. Yang pertama lôn jelaskan, lakée meuáh lôn peugah. Beuneuteupeu lé droeneuh, Gurée Walid lôn peugah, beuneuteupeu lé droeneuh nyang bahwasanya lôn dari dulu lôn peugah, lôn aneuk murid Abu Paya Pasi dan bahkan lôn keu Abu cék lôn, keuluwarga lôn keu Abu di Paya Pasi. Tetapi lôn peugah lôn, walaupun Abu dalam PA, lôn hana dalam PA lôn peugah. Lôn tidak berkecimpung dalam PA. Walaupun di saat pemilihan lôn piléh PA, tetapi lôn tidak pernah masuk dalam ranah politik PA nyan, hana. Nyan yang pertama lôn jelaskan. Yang kedua lôn peugah lôn, Dari thon 2014 lôn meuturi ngon Teungku Bulkaini dan bahkan akrab sangat deungon Teungku Bulkaini dan sampai inoe hat lôn akrab ngon Teungku Bulkaini. Gobnyan akrab ngon lôn cuma hanya sebatas guru, sebatas gurée lôn keu gobnyan. Sampai lôn peugah, Tu, lôn uroe nyoe Tu jeuet gurée ngon droeneuh, teutapi lakée meuáh Tu, saya tidak berkecimpung dalam politik manapun, lôn ureuëng netral, lôn peugah. Lôn ureuëng netral, siapapun, mau nyan Kapolda, mau nyan Kapolsek, mau nyan Kapolri, mau nyan pejabat, mau nyan gubernur, siapapun yang melanggar syariat Islam, siapapun yang melanggar, yaitu dengan siapapun yang menghina ulama, lôn tetap di garda terdepan dan uroe nyoe dan bukan uroe nyoe lôn jak bak rumoh si Imran tok, dari thon beureukan keu beureukan, siapapun, bahkan trok daripada bayi tabung, siapapun mereka yang melanggar syariat Islam, sampai bak Kapolda uroe nyan sampai lôn hambo, karena pakon, siapapun yang melanggar syariat Islam, maka bagi lôn pribadi hana meurusan ngon politik. Jika memang adu fitnah, tunjukkan mana data dan bukti saya sebagai ada kartunya sebagai orang politik. Yang kedua, ci peuleumah siat bak iku moto teuh lôn kumintu uroe nyoe, bak politik teuh lôn kumintu uroe nyoe. Tidak ada urusan dengan politik. Meunyoe seandai lôn kutem politik, lôn Teungku dari thon 2015 ka kujak dakwah. Mungkin uroe nyoe lôn peugah bak ureuëng droen mandum inoe hana lé kuék Honda brok. Hah? Mungkin ka ibloe lé ureuëng-ureuëng politik akan moto keu lôn saboh. Karena lôn ureuëng meupolitik. Tetapi uroe nyoe hana peureulée tanyan. Bahkan dayah lôn uroe nyoe, lôn buka dayah walaupun cabeueng daripada cabeueng Paya Pasi, tapi uroe nyoe mantong teudong saboh bilék nyan pih ngon tiplek, bilék pih ka singét-singét han. Karena pakon? Di lôn tidak mau menerima daripada uang pemerintah dan tidak mau berkecimpung dalam pemerintahan. Cukup saya menjalankan, alhamdulillah, dengan na jadual-jadual dakwah lôn pribadi, lôn bloe tanoh, lôn peugét bilék, dan sumbangan-sumbangan daripada umat keu lôn. Nyan sagai pengorbanan lôn, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe lah nyang mampu lôn wakafkan untuk agama Droeneuh, ya Allah. Siapapun nyang hina ulama, lôn hana rela, ya Allah. Siapapun uroe nyoe nyang hina syariat Islam di bumoe Aceh, lôn hana rela, ya Allah. Apapun resiko terhadap lôn, walaupun nyawöng lôn harus hilang sekalipun, lôn wakafkan udeb lôn nyoe hanya untuk agama Droeneuh, ya Allah. Cuma nyan sagai, ya Allah. Lôn tidak mau melibatkan diri dalam politik-politik karena pakon? Lôn hanya mau berjuang untuk agama Allah. Cuma nyan sagai." Sehingga apapun fitnah-fitnah ureuëng terhadap pribadi lôn, silakan. Apapun yang difitnah, maka lôn peugah lôn. Nyoe masalah Imran bukan masalah politik. Jadi bék dibaba kepada ranah politik. Karena pakon? Jih dihina Ayah Sop dengan cara pribadi dia tidak membawa nama partai. Sedangkan uroe nyoe di jih diadu bak ureuëng partai bahwasanya lôn nyoe pribadi adalah menyerang jih karena menyerang partai. Tidak, itu adalah fitnah. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droen. Maka bék terprovokasi sehingga bunoe na lôn deungoe lôn simak bacut daripada Abu Salam yang bahwasanya uroe nyoe ka tanyoe tababa nan politik Imran, sedangkan jih dalam PA. Tidak perlu begitu merekayasakan tentang tuduhan Abu Salam karena tidak ada urusan dia dengan PA. Karena jika bahkan lebih gét, alangkah baiknya jika memang jih dihina ulama, cukup indah jika sang panglima geutanyoe, sang ketua geutanyoe geupecat jih daripada PA agar bék brok nama PA gara-gara jih. Nyan leubeh indah lom nyang sebenarnya. Maka jih lôn peugah lôn, tulonglah, ini masalah agama, masalah ulama, bukan masalah pribadi. Sedangkan lôn dengan Imran tidak ada persoalan apa-apa. Lôn ngon jih hana masalah sapeue. Cuma nyoe masalah lôn neuk peugah, lôn neuk bela ulama nyan sagai. Maka bék terprovokasi uroe nyoe karena nyoe teungoh musim politik. Diadu domba kanan kiri hanya untuk mengadu fitnah. Jadi nyoe adalah orang ketiga yang mencoba untuk memfitnah geutanyoe, untuk padu domba geutanyoe. Sebenarnya antara pihak partai A ngon partai B mereka masih baik-baik saja. Tetapi hanya orang ketiga yang mereka tidak senang dengan perjuangan-perjuangan yang dilakukan lé ureuëng droeneuh sehingga terjadinya fitnah. Maka lôn peugah, lôn peujelaskan uroe nyoe. Dan karena informasi dan bahwasanya lôn akan dilaporkan karena menakuti keluarga Imran. Oke, silakan. Bahkan saya, kalau membela ulama, lebih baik membusuk di penjara daripada harus minta maaf. Dan tuboh nyoe setiap kali bela ulama, tidak akan pernah gemetar sama sekali, walaupun harus éh lam penjara. Nyan beuingat. Karena peue mantong nyang lôn peubuet keu agama, bahkan berulang kali saya harus berurusan dengan aparat hanya untuk membela syariat Allah. Man neubayangkan, tuboh nyoe nyang leumoh, tuboh nyoe nyang hana daya. Setiap saat lôn neupike lé ureuëng droen, saat lôn bersuara lewat media neupike aman. Kapolda dijak rumoh lôn, Kapolres dijak rumoh lôn, selalu lôn berurusan dengan mereka. Tapi saya tidak pernah gemetar hanya untuk membela agama Allah. Cuma nyan sagai. Pakon uroe nyoe? Pakon meunoe? Karena diri pribadi lôn, lôn peugah, walaupun saya mencintai keluarga, tapi saya lebih mencintai agama dan umat. Bék dijak peugét bansa Aceh nyoe, nanggroe Aceh nyoe kiban nyang galak awaknyan. Karena lôn ingat jasa kepada pahlawan-pahlawan nyang ka pernah neumeurôh darah, nyang ka pernah neukeubah aneuëk peurumoh. Hanya neupeuteun nanggroe nyoe bék dicok lé kafé, bék direuloh huköm Allah. Maka nyan keuh sabab uroe nyoe seumangat dan jiwa lôn, lôn peuteun untuk Aceh nyoe hareuga maté bagi lôn. Maka pakon lôn beurani bukan cuma sekedar berkoar-koar di mimbar dakwah, tapi di mana pun saya berada akan terus lôn sampaikan yang hak itu hak, yang batil itu batil. Terserah orang mencintai saya, terserah orang memusuhi saya, karena itu bukan perkara bagi saya untuk dicintai dan dimusuhi. Yang penting pribadi lôn uroe nyoe, ya Allah, ya Rabb, nyoe nyang mampu lôn buat untuk agama Droen, ya Allah. Cuma nyan. Maka jih, ketika terjadi fitnah-fitnah terhadap pribadi lôn, lôn ka biasa keunong fitnah nyan dan adu domba nyan. Nyang penting uroe nyoe ilôn bagaimana lôn seumike sama-sama geutanyoe beujroh. Maka pakon lôn dong meuneugah, lôn hana peureulée berpihak politik nyoe politik jih. Karena pakon? Karena uroe nyoe takalon dalam ranah ureuëng bermain politik, nyang A seurang si B, nyang B seurang si C. Nyang A seurang si B, nyang B seurang si A. Jadi ujong-ujong semua membela, peue takheun, semua membela partainya, semua membela kandidatnya. Karena beutaingat lé geutanyoe, kandidat nyang tanyoe piléh kon malaikat, gohlom teuntée beutôi nyang meunang dan gohlom teuntée salah nyang talo. Mandum-mandum nyan lé geutanyoe na kheueh pada diri pribadi geutanyoe maséng-maséng. Nyoe keuh mantong nyang lôn tuan sampaikan, lôn klarifikasi bak ureuëng droeneuh peue mantong tuduhan dan ancaman terhadap pribadi lôn. Lôn ikhlas, walaupun lôn harus masuk penjara, insya Allah siap dan ka siap. Jika tidak siap, Jadi ka meunoe Teungku Zakaria, peugah droen jak baroe nan pakai helm boh na. Video lôn kon na, video lôn na. Ya, ya, ya. Meunoe nyang peureulée neupeugah bak Teungku Zakaria kan nyang trang bacut kan. Oh, memang droeneuh pakai helm-helm nyang ka tadeungoe-deungoe nak geureutak ureuëng-ureuëng keudeh sehingga droeneuh nak peugah nak peuyo ureuëng. Jadi bék salah-salah deungoe lé ureuëng mandum laén. Neupeugah cuba abéh Teungku Zakaria nyang ata baroe mantong. Meunoe jih memang ureuëng Juling kadang-kadang geu-eu ôk panyang pi geupike gobnyan helm. Assalamualaikum. Assalamualaikum Teungku Zakaria. Teungku Zakaria. Ya. Meunoe Teungku Zakaria. Juling nyan geubri lé Allah. Meunyoe droen meuneupeugah haba masalah meunoe, bék neuseubut, deungoe haba lôn bacut. Deungoe. Bék neuseubut, deungoe. Hana kudeungoe haba droen lagée nyan, deungoe. Leubeh göt ata-ata lagée nyan nyang geubri lé Allah nyan neuhina Juling nyan neuhina Allah. Sabab peue? Ka geubri bak jih kon kanai lakée lahé. Jadi meunyoe jeuet neupeugah nyang laén mantong nyang göt ka hana kukoh meunoe. Meunyoe ata-ata lagée nyan Teungku Zakaria leubeh hana göt droe kalau yub lom. Lagée nyan mantong. Ya, ji meunoe, meunyoe ka juling mata teugeubri lé Allah, bék juling até teuh lé, meunan ji. Hai maksud lôn peugah lagée nyan Teungku Abu Salam, karena pakon? Karena dipeugah kamoe pakai helm. Mangka ka juling mata, juling até lom. Teungoh lôn peuriksa Teungku Zakaria, na video bandum leungkap ijok bak lôn empat nyoe. Teumasok lôn boi droeneuh kon bak nyoe. Rencana kutelepon singoh beungoh bupah malam anak atau poh padum kulakée watée ngon droeneuh kon. Nyan maksud jih, nyan nomor nyang ijok ngon video lôn bah bék salah kupeugah haba teuk, bék jak jok video lôn han kutem peugah haba ngon droeneuh hana kukalon video lé. Ka meunan? Betul. Peujeuet bék rot keu fitnah. Enteuk ka kupeugah ngon kon. Menyatakan lagée nyan, kukalon video sama oke. Oh, nyoe sang jeuet kutamong lewat nyoe kiban cara droe ngon Imran. Bék paké lé, bék sampai ranah nyoe itamong ho laén lé. Maka lôn kuék meunoe, karena kamoe mé nang ka PA lôn meunoe. Nyoe neupeugah PA. Tutup lé, Abu Salam. Tutup lé. Oh, jeuet, silakan. Jadi, bék neubuka narasi yang bahwasanya membawa partai, kalau lôn peugah, dan lôn tidak menyerang pribadi Imran. Saya hanya ingin Imran mengklarifikasi tentang dia menuduh terhadap Ayah Sop. Kalau lôn peugah goe, saya tidak ada sama sekali berurusan dengan PA, KPA, tidak ada. Karena saya berurusan dengan Imran bukan urusan pribadi, kon urusan pribadi, tetapi nyan masalah urusan jih terhadap ulama. Nyan sagai. Jadi, bék salah-salah, Abu Salam meutuah. Teungku Jack. Ka jeulaih. Ka jeulaih, kan? Bék, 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 bék framing lom. Jeulaih, jeulaih, jeulaih. Ya, benar. Ya, beuna lôn kuék karena na framing ya tu. Nyoe si Imran na masa, KPA na masa, ulama na masa, bék sampai gabuk. Nyoe ka itangani lé polisi, sang jeuet neucok ata nyang bunoe mantong kudeungoe hana kuteumé rekam, jeuet cok nyan Walid rekaman nyan jeuet tadeungoe sama-sama. Maka kuék ilong kupeureda laju bèk sampai panyang keu cerita meunyoe hana kuék watèe. Nanti ipike ka beutôi-beutôi padahai kamoe meuteupeue sapeue tentang masalah nyoe. Ka meunan? Jadi framing peugah keu PA bunoe ka PA kon lôn, Teungku Zakaria, tapi nyang di ateueh bunoe maka lôn ék watèe, lôn peugah bèk sampai na framing nyan. Nyoe tapeugah laju antara nyoe murid-murid, guru. Bèk lé, Walid, Walid. Walid, bèk lé, hati-hati, hati-hati, ya. Walid. Wan, wan. Na meunoe nyang peugah keu PA meunoe, soe nyang peugah keu PA meunoe? Ilôn keu lôn kupeugah, bèk babah lôn. Kon boleh meunoe, meunoe. Kamoe masyarakat, kamoe kritis, wajar. Bèk neupeugah framing, framing, framing nyang peugah framing punya kepentingan, kamoe masyarakat tidak punya kepentingan. Gambaran jih mandua nyoe na masa jih. Apabila teubentur kiban. Bèk lé, ai. Apabila teubentur dan ini sudah polisi, berarti tak terjadi. Untuk menghindari jih, mandua nyoe na masa. Nyoe tahun politik akan panas. Oke, nyoe tatôp meunoe, meunoe, meunoe. Oke, ata nyan meunoe. Mungkin lôn sering meukeulok peugah haba nyang laén. Tatôp laju keudeh ata nyan, maksud lôn meunoe, bèk lé taframing nyan. Bèk neupeugah-peugah lé keu PA, keu PA, bèk neupeugah-peugah lé label Abu Salam. Peugah lagèe keu Teungku Zakaria mantong. Jadi bèk meutamah-tamah runyam lom ata thon tu. Nyang peugah awak ron, makajih kupeugah ron tatôp ata nyan, bèk lé. Hana meupeugah, ilôn hana meupeugah, kamoe hana meupeugah meunoe. Namun perkataan tersebut bukanlah framing. Kamoe meupeugah secara bahasa rakyat. Kamoe masyarakat nyoe kritis, wajar masyarakat. Kamoe tidak punya kepentingan. Kamoe bukan golongan partai. Jadi bèk neupeugah framing, Abu Salam. Dengar, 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 dengar. Kamoe kalau peugah keu meunoe kamoe. Teungku Zakaria meunoe kan kalau kupeugah, ka, Teungku Zakaria hana geuba lam politik. Geujak dengan cara membela adalah kai caci alim ulama. Jadi bèk neupeugah ata nyan lé, langsung yue laén mantong. Bahwa saji nyoe ka bahaya bacut nyoe, ka terlibat di awak Imran na masa seperti KPA likot nyoe sampai na peugah bahasa meunoe han patéh ni cok na bahasa meunoe nyoe. KPA nyoe, KPA jih gadoh KPA, kamoe em deungoe lé KPA nyoe, KPA nyan. Itu bahasa masyarakat, masyarakat kritis. Asal diulang kan. KPA nyoe, KPA jih bang ka na masalah ka KPA. Nyoe jih KPA kamoe, i kamoe hana peuleh KPA nyoe, KPA jih beurangkasoe wajéb teunama nyang hina ulama, kamoe rakyat Aceh setuju bantu. Neujak aju Teungku, bèk peubeungèh ron keu lôn. Peugah nyoe, peugah jih, ba PA keunoe, PA nyoe, PA jih, beurangkasoe wajéb teunama hina ulama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Bèk lagèe nyan syedara. Mari tanyoe beujroh. Bèk tamariôh urusan nyoe, karena nyoe tun-tun politik. Ketika tun politik, nyoe tamariôh, tamariôh jeuet mantong. Gob luwa nyang cok-cok teungoh Aceh nyoe. Jadi tanyoe Aceh nyoe pempo tapi. Tanyoe bèk berpikir secara panas. Dan Bang Meran pih memang secara langsung gohlom nyan, tapi secara bak media ka lheueh klarifikasi. Nyan pih bak piti-piti jih hana ipeuék video meuhina ulama, nyang peuék ureueng laén. Lagèe nyan. Jadi bèk that ngon kepala dingin lah, kepala dingin dalam berpikir. Kamoe pih lagèe watèe kujek, lagèe meu'ah lah, mungkin nyoe na rakan-rakan kamoe nyang salah. Mungkin Bang Meran watèe nyan, watèe di live terprovokasi dengan typing. Ramé that gob typing dipeugah jih nyoe. Jadi sehingga di luar kontrol jih. Jadi kamoe selaku rakan kamoe lakèe meu'ah. Bèk that riuh tanyoe rakan. Saba-saba mantong lah. That tun-tun politik nyoe. Jadi awak luwa, awak di luwa Aceh, awak nyan cit galak dibantu tanyoe, na peue dibantu. Hana gèt. Kamoe itikeuet ipeuduek peunoh bak kamoe, itikeuet Ahlussunnah wal Jamaah, beristiqamah kamoe. Hana kamoe jak peugah jih. Mungkin nyan terprovokasi. Oke lah. Nyoe hana meupeugah mandum, Teungku Japit na deungoe beugöt ilèe. Ka hana meupeugah laén-laén ilèe. Peugah meukeuraya apa beh? Hana babah uroe laén ilèe. Meunoe maksud jih, Teungku Japit kan. Jadi meunyoe memang jih ka salah lagèe nyan, ka silap jih dalam ilmu tutoe, kan sipeuet sagai. Lôn jak u rumoh pun kan sipeuet sagai. Jih diklarifikasi, dilakèe meu'ah sagai, ka glah masalah kan cuma nyan sagai lôn peugah bunoe. Cuma sipeuet sagai kamoe harap, kamoe lakèe bak jih. Jih dilakèe meu'ah mantong kan ka abéh masalah. Jadi nyoe le dipeubuet salah, jih hana mengaku, le dipeubuet salah, jih pura-pura tidak bersalah dan tidak mau meminta maaf. Akhirnya dia Teungku, ka lheueh diklarifikasi, Teungku. Malam baroe ka lheueh klarifikasi bak sosial media. Ka lheueh klarifikasi. Cuman kalau keuneuk jak langsung, cuman dilakukan mediasi dilèe. Jadi supaya jih jak langsung keudeh. Lagèe nyan, Teungku. Tanyoe bèk riuh, tanyoe masalah Aceh nyoe peue tapeuriuh. Jadi nanggroe Aceh nyoe bèk pempo lé, ya Allah. Bèk lagèe nyan, kamoe itikeuet Ahlussunnah wal Jamaah jok kamoe, Teungku. Ha, lôn peugah ju. Cuman nyoe ka hana kamoe jak secara kesabaran. Teungku Karya, neuieng droe lé Bang Yopi. Jalan nyang jroh neutempuh untuk ukeue nyan kiban penyelesaian jih menurut droeneuh? Jaweueb Teungku Karya. Yang terbaik meunoe, jih dilakée meu'ah mantong. Jih dilakée meu'ah mantong bak umat Islam, ya. Kemudian dijak bak keluarga ayah, ya. Dilakée meu'ah peue nyang jih peugah nyan adalah fitnah, ngon glah jih ngon Allah. Nyan mantong, na mantong, alhamdulillah ka glah masalah. Nyan sagai BO. Ya, berarti kan gampang tujuan jih, kan hana peureulée geujak peuberatkan jih. Cuma untuk geuklarifikasi mantong bak media dan geujak bak keluarga ayah, nyan meunan. Ka beutôi, kan ka lôn peugah Teungku Yahya Surya dari phon lôn ék, meunoe ka lôn peugah bak Bang Walid, lôn peugah nyan BO sagai. Hana payah ba libat ata laén. Karena uroe nyoe meulibatkan sagai bak cacian kepada ulama nyan sagai. Nyang peuriajak nyan sagai, hana framing laén. Meran nyan ego, ego beutôi deuh. Deuh salah mengaku. Padahai dak meurikot karu han. Tu, nyoe lakée meu'ah beuh, kokoh bak awak droeneuh pituah. Teungku Zakaria lôn hana kuturi, tapi gobnyan adab jak rumoh gob ka seb, ka leubeh thèe, ka leubeh batèe ya. Ureueng geupeugah haba hana meunakutkan. Nyoe lagèe nyan Teungku Karya kan? Ha, man syarat peue lom? Meujak mé idang lom nan. Teungku, tanyoe taudép dalam nanggroe na huköm, Teungku. Bubuet nyan ka beutôi. Cara geujak jih nyang peurtama lé geulapor bak peumeurintah daerah. Cit meunyoe memang tanyoe leubeh kheueh tanyoe lom, leubeh kheueh tanyoe lom meunyoe memang. Lai lôn, lôn jak u rumoh, ka jak ju keunoe bèk han kujeuet tumbok keu gét, lôn langkah lôn peugah. Singoh lôn jak lôn peugah. Lé lôn peugah nyan lôn kheun ilôn ka ap lôn siat lôn peugah. Alheuh nyan diblokir ju lôn, berarti jih ka diblokir. Diblokir lôn, berarti lé yue jak u rumoh diblokir, berarti as-sukutu la yadullu ala ridha. Berarti iem nyan berarti ka ridha, maka jih lôn jak. Ya, meunan. Ku Zakaria na cocok cit watèe neujak, don neulèe, seubeuna bèk neulèe, nyan meunyoe neulèe nan jih neupeugah bak umu. Jadi nyan salah cit don. Kon Teungku Zakaria nyang lèe, kon Teungku Zakaria nyang lèe. Peugah babeh Teungku Zakaria kon droen nyang lèe. Bèk buka framing baru. Hana buku, kan jelas lebih supaya masyarakat luas lebih tahu bahwa kan kon tujuan untuk lagi mengintimidasi orang, datang dengan cara baik-baik bertamu. Peue nyang salah? Dan pi balik ke nyang lèe, bro. Bacut kan? Tidak ada yang, meunoe, ureueng cok video ramé, bahkan na ureueng, baik ureueng nyang jak sajan lôn ataupun na ureueng gampông hinan kan. Jadi ureueng ramé nyoe kan alheuh nyan tajak secara ramé-ramé lagèe nyan bak umum. Ya mungkin hanya mungkin tidak tham bak ureueng bèk ka video beuh. Dan tidak ada yang live, cuman ureueng cok video nyang meunan. Dan kemudian geupeuék video nyan karena ureueng nyan sebagai bukti bahwasanya kamoe na meulangkah u rumoh, karena pakon kamoe meujak nyan pun kon jak meupaké, kon jak mita meulhö. Cuma silaturahmi, meunyoe jak meupaké, mungkin kuasok jubah lôn. Mungkin meunyoe kumeupaké lôn, kuba udé-udé meusikrek, meunan lah bahasa jih. Kuba lah peudeueng-peudeueng meusikrek, kuba lah nuga-nuga meusikrek. Meunyoe kok meupaké, kon kok meupaké. Cuman sipeue sagai tuntutan kamoe, cuman kamoe lakée sagai, neulakée meu'ah bak ulama nyang ka neufitnah. Peulom ulama ka leupah neuwoe bak Allah, hana weueh até neuh. Hana meurasa weueh neuh, hana meurasa keuhilangan neuh. Na, na, Teungku, na, Teungku. Meunan sagai harapan kamoe, nyan sagai meulakée, hana leubeh bak nyan. Watée saat di rumoh Teungku Karya nyang dampingi droeneuh seulaén nyan, seulaén ureuëng rumoh Teungku Imran dan aneuk, na ureuëng laén? Duh, ureuëng-ureuëng sampai rumoh nyan ramé, keuluwarga-keuluwarga ureuëng nyan. Alheuh nyan, Kiban reaksi dari ureuëng nyan, na untuk nyan? Ureuëng nyan pun geupeugah sangat seunang ngon kehadiran kamoe, maksud jih, kehadiran kamoe dengan secara yang berakhlak. Ada ureuëng nyan pun, ada peurumoh geuh nyan pih kan geukhém-khém, cit kalon na patéh bak video geukhém-khém. Artinya jika memang maksud jih geulapor enteuk alasan lôn menakuti dan bahkan peurumoh jih, berarti nyan enteuk adalah filem ureuëng nyan. Tapi di saat kamoe nyang na geukheun lé kak nyan, kamoe teungku yö meuh keu ureuëng panyang ôk, nyan sagai. Jadi nyang na yö geuh keu ureuëng panyang ôk geuh nyan. Lôn peugah ilôn cit memang lôn panyang ôk lôn peugah. Jadi bék neupiké bang ka panyang ôk preman nyang meunan. Jadi nyang na geupeugah kak nyan yö geuh keu ureuëng panyang ôk sagai. Kon keu yö keuhadiran ureuëng lôn. Mungkin meunyoe ukoh ôk hana yö geuh, mang yö geuh keu ôk lôn dudoe ka. Geupeugah teuk lé ureuëng tuha sampéng nyan. Kata-kata mengancam na, kata-kata mengancam. Hana. Jadi nyang na kata-kata lôn peugah ilôn, alhamdulillah kak kamoe jak keunoe meunoe. Cuman kamoe bithèe bak droeneuh, kamoe neuk meurumpok ngon suami droeneuh. Nyoe kamoe peuleumah teuk video nyoe neukalon nyoe masalah nyoe sagai kak. Ha, dan alhamdulillah kamoe ka hana jak keunoe jak ganggu droe, hana sapeue pih. Kamoe cuma jak keunoe nyoe pat video neukalon kak. Kamoe hanya ingin yue klarifikasi mantong gobnyan. Bahkan meunyoe taneuk peugah sesuatu daripada kalimat enteuk takot ipeugah enteuk kamoe ngadu domba lom. Na hal nyang memang hanjeuet lôn peugah takot enteuk gabuk nyang meunan kan. Tapi nyoe kenyataan nyang tanyoe peubuet memang gét meuakhlak tajak. Ya, cuman ureueng-ureueng nyang hana seunang keu lôn untuk fitnah nyan hak mereka, tetapi dan bukan untuk nyoe lôn klarifikasi nyoe bak ureueng droen kon untuk pembelaan diri. Dan itulah kenyataan nyang tapeubuet, nyang meunan sagai. Nyoe kon masalah bela, deungoe lé. Merasa terancam. Nyoe kon masalah bela, Teungku. Kon masalah bela, Teungku. Teunama droen ateueh beutôi, meunyoe maksud droen neujak ateueh keu beutôi, ateueh buet gét nyan untuk neubela ulama tanyoe, jak teunak-teunak ulama tanyoe, di kamoe Aceh, seluruh Aceh siap cit mendukung ulama. Lanjutkan. Teunama droen kon pribadi neudong rak non, neudong radeh untuk jak caci maki ulama. Nyang kamoe rakyat pih setuju meunan. Hana peue jak peugah lôn GAM nyoe jih pulang KPA, ilôn mata bormoh KPA cit, teunama salah ambo aju. Bèk lagèe nyan, bansa Aceh, bansa mulia, bèk deungoe lé peugah. Biarpun bantu 13, deungoe lé. Nyoe meugon deungoe lé. Nyoe kon bantu 13, deungoe. Ureueng deungoe ramé, bèk keu nyan peugah, nyoe ka peugah je, deungoe lé peugah. Bèk. Teunama salah, tetap salah. Teunama bantu, sabar. Bèk meuhina bantu 13. Bukaria, kabaré, bukaria. Kon ya. Jinoe kon bèk bantu 13, rak noh hana meudeh bantu 13, teunama salah tetap ambo. Beutôi, beutôi. Ka bareh, laén mantong. Bèk lagèe nyan. Bèk lagèe nyan, Marik, beusaba, Marik. Tanyoe ureueng Aceh rumoh adat, beutôi, bèk lagèe nyan, Marik. Bantu 13, meunyo bantu 13 jih kon lagèe nyan. Nyoe cuma Teungku Karya hana ada ranoe, hana ada radeh. Cuma jak caci maki ulama kamoe siap mendukung. Peugah nyoe, peugah jih. Peue nyang hana iteunak Mualem? Peue nyang hana peugah Mualem nyoe, Mualem jih hana peureulèe peugah Mualem jih ulama, masalah ulama iteunak kon Mualem. Hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet. Saba, saba. Hanjeuet Marik nyan. Pada sini Izat, lôn na kuteukon, Mualem salah satu tokoh calon pemimpin masyarakat Aceh. Apabila na masyarakat kritis terhadap beliau, maka beliau harus siap menerima. Jadi bèk neujak saji droeneuh jak sama, Teungku. Sama nyan, Teungku. Sama posisi, Teungku. Ateueh nan ka taduek bak partai politik, ka tatamong dalam ranah politik, nyan ka hak rakyat, ka hak umat. Ya, makanya lagi apabila na masyarakat kritis, karena na apui, na asap. Kata-kata peue ka dikheun itu kon nyan. Droen hanya menyampaikan kebenaran. Ya, kamoe lakèe meu'ah, lakèe meu'ah nyoe na rakan kamoe salah. Kamoe lakèe meu'ah, hana peue tapeuriyu masalah nyoe. Ya, betul. Bukaria, kale, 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 tiat, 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 tiat. Bukaria, kang, Bukaria, ka beureh droeneuh. Bukaria. Ka beureh, ka beureh, Bukaria. Berarti ka beureh nyoe kan, bèk neupanyang lé bang Bukaria, ka beureh Bukaria. Soal peugah dalil nyan pribadi masing-masing tu. Jeuet, jeuet, Teungku. Ka jeuet droen untuk nyan ulama kamoe siap mendukung untuk pihak keu lhèe, tapi meunyo masalah politik hana urusan tanyoe. Meunyo masalah ulama caci maki tanyoe siap mendukung. Ka jeuet, Teungku, ka habéh nyang droen apa. Ya. Nah, meunoe, ulôn kan, padum nyoe mungkin hana lôn suara. Artinya meunoe keadaan teungoh panas. Jadi kan watèe teungoh panas nyoe adak reumbang neupeugah reumbong geudeungoe. Jadi kan bèk panas. Jadi maka jih lôn iem mantong. Jadi ada waktu yang tenang lagèe uroe nyoe, nyoe teungoh tenang lagèe nyoe baru lôn sampaikan. Oke, terima kasih Abu Salam, lôn lakèe maaf juga kepada Walid dan mandum-mandum yang mungkin na kata-kata lôn yang mungkin salah kan. Jadi nyoe lôn lakèe maaf bak that bak ureueng droen, cuman nyan sagai nyang lôn peugöt masalah uroe nyoe dan hana masalah beliau nyan ngon pribadi lôn nyan sagai. Ya, hana masalah. Gak, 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 gak. Alhamdulillah, Teungku. Alhamdulillah, Teungku. Alhamdulillah, Teungku. Pertanyaan jih lagèe nyoe, na mengancam trok droeneuh u rumoh keunan? Hana, hana, hana kamoe jak secara gèt-gèt, Walid. Ya. Secara gèt-gèt kamoe jak. Dan hana, Walid, hana, Walid. Walid, gaya hana, hana teupeu-teupeu. Kaseb droe Teungku, hana masalah. Nyan jeuet kamoe peutimang Teungku. Masalah apa laén, masalah jak peugah politik nyoe, politik jih, jeuet kamoe hadapi Teungku. Droe masalah droe, ka lheueh, ka lheueh Teungku, hana peue. Meunyoe masalah ureueng laén jak peugah KPA nyoe, KPA jih, jeuet kamoe hadapi, hana peue. Bèk lagèe nyan. Saba, saba, saba. Bèk hebat droe. Nyoe ka nanggroe kan, ka lam NKRI, bèk awak peugah droe GAM, pulan, pulin, jak peugah PA, nyang PA jih hana meusangkot paut. Bèk janji-janji ulama ya, mé-mé nyoe mé jih. Ilôn hana yo ku kah salam ai ka peugah nyoe. Kajak keunoe aju hana yo ku lôn ka peugah PA nyoe PA jih. Ka belum banyak wajah salam. Jadi lôn kupeugah bunoe, Teungku Zakaria lôn gèt kupeugah haba gobnyan. Lôn keupingin mediasi bèk kabuet lé. Tapi droeneuh framing cukup teuga, maka jih kupeugah droen provokator. Teungku Zakaria cukup teuga. Geupeugah haba, hana geumeupake, geupeugah göt, hana nyang salah geupeugah. Lôn pribadi kupeugah bak gobnyan kiban cara beujeuet keu mediasi. Salah lôn pat teuh meunyoe memang droen ureueng Islam. Salah lôn pat teuh. Waled neupeugah salah lôn pat teuh. Wah. Waled. Buka jeuet, bèk jeuet keu sentimen pribadi. Ka jeuet nyan, bèk bak pribadi nyoe, bèk neupake na di teuh, bèk nyoe, bèk nyoe, bèk nyoe. Laén mantong, laén mantong. Ka Cik Kodam ka beres. Laén mantong, laén. Sabar, sabar. Gobnyan Abah Mame, bèk sang jih mantong na peubuet. Ya peugah-peugah je, ya ôk-ôk droe keunoe media, ya peugah droe gam nyoe jih. Ilôn hana yo kubi keu jih mantong boh keuluwarga nyan jih. Kon jih mantong nyang peubuet nyan. Bèk yo neudron. Bèk goyang. Oh, ka iem treuk nyang hana peugah sapeue, bèk le that cau nyoe ka PA nyoe, PA jih ka iem deh. Meunyoe memang rakyat. Tapi kah mantong nyang peubuet. Nyang pat peugah keudroe gam, gam jih, gam, gam bukoe. Bukoe keu na yo. Bèk terpancing Abu Salam, bèk terpancing droeneuh, santai mantong droeneuh. Bèk, bèk Abu Salam. Jadi, masyarakat nyoe 1300 droe akan menilai lagi kan, cara-cara tanyoe. Jadi bèk terpancing Abu, lôn harap bèk terpancing. Bang Ali, lôn bunoe keupingin mediasi, lôn toe lôn ngon Bang Zakaria. Lôn keupingin saboh organisasi dua dan tanyong bak beliau, lôn dukung beliau seupenuh jih ateueh peue nyang ka geupeugah. Neutanyong bak Teungku Zakaria nyoe bukon, maka jih betul, betul, betul. Mediasi ngon gobnyan, kiban cara tanyoe beuseuleusoe, bèk lé rhot bak ranah polisi. Nyoe Imran salah harôh geulakèe meu'ah. Nyoe Teungku Zakaria mungkin silap bak geujak, hana beutôi dianggap nyan. Sama-sama lakèe meu'ah, tapeuduek tanyoe ureueng Islam bèk tapeuseu'um-seu'um lé. Nyan maksud lôn. Pendapat, pendapat. Salah. Ya kan? Sependapat, sependapat, sependapat. Tapi, Bang, betul, Abu. Sependapat, Abu. Sependapat, Abu. Penjelasan jelas antara hitam dan putih itu harus jelas, Bang. Penyelesaian masalah dengan damai lain-lain. Bèk lé, Bang. Buka baru lebih. Iji meunyoe masalah tacok saboh pisang koh dua sabe, sabe-sabe panyang nyan. Iji beujeulaih soe beutôi soe salah. Nyan, meunyoe droe memang ikhlas, hana beutôi, hana tamita soe salah leubeh göt. Ureueng nyan mandua geuduek selesai masalah meunyoe masing-masing manusia na ego droe. Ka beres, selesai. Oh, kiban cara. Ureueng droe nyang dua tamita salah hana habéh-habéh ya bang. Soe nyang salah? Lakèe meu'ah peue na masalah jak tak ka hana Teungku Zakaria gancang sapeue. Sekadar lakèe meu'ah. Berarti na pihak nyang ego. Kan? Meunoe bacut. Nyan lôn barô lôn ék cit kah. Nyang lôn hireuen Abu Salam, uroe nyoe dikala ka salah, malah dipeusalah ureueng nyang jak teugah salah. Contoh lôn peugah. Beutôi, beutôi, King, beutôi, King. Na neukalon uroe nyoe video geupeugah lé Cut Bul, kiban geukheun keu Teungku Jack. Harôh jih uroe nyoe ureueng nyan beusadar. Peue salah man geupeugah media saboh ataupun geumediasi, lôn lakèe meu'ah ka salah narit begini begitu. Dan nyang lôn hireuen uroe nyoe di saat tapeusalah ureueng nyan nyang ka beutôi-beutôi salah, na pembelaan segar, pembelaan meunoe kilik, meudeh kilik. Padahai ulama uroe nyoe nyang ikheun. Nyan. Dan uroe nyoe kiban Cut Bul ikheun trok ya Yahudi ikheun keu Abi Zakaria uroe nyoe. Teungku Jack. Nan video kan? Ya, meunoe. Meunoe, lôn hana kukalon video nyan. Meusti na Cut Bul geukheun nyang hana berkenan. Na meunoe, Indonesia nyan ka tapeugah meunoe. Tanyoe lam ranah Indonesia na huköm droe, na pelanggaran droe, pih hana peugah. Gelaporkan beu, oh, hana dukungan. Lôn kutem dukung, ateueh nama beutôi, lôn peugah lagèe, kon peureulèe paké. Toh nyang salah jinoe tapeusalah, toh nyang, tapi uroe nyoe, karena ka keujadian lagèe nyoe, kiban cara tanyoe bèk paké sabe-sabe Islam tu. Tanyoe beujeuet tatamong dalam ranah nyoe, beuseuleusai masalah nyoe, kiban cara. Cara apa? Pah na masalah. Ilôn hana meutipèk. Ilôn nyang meutipèk. Nyang meutipèk lôn, ilôn reukam layeue boh nyang hana-hana. Lagèe cok poto lôn boh. Ini orang yang racun tusuk. Nyan beungèh ku. Nyan taping ikheun boh, ikheun asèe, ikheun ladroe ngon Tuhan kan? Itu kan dua yang, oh, Bang Janggot. Dia na dua perkara yang duroh dosa. Dia kan neuklarifikasi, neutalaah. Yang pertama, dia sakit meuthon-thon meurai-rai lam tika, baru-baru meuninggai. Nyan duroh dosa. Nyang keudua, nyoe dihujat dan dihina lé gob, hana deungon ureueng nyan hana taturi dan hana tabalah. Nyan duroh dosa nyang meunan. Ya. Cuma nyang ka trang-trang, jak u rumoh tu meudeh kan. Geutanyoe pih dalam agama, bela diri kan wajib. Miseue ilôn geumeunang, bah bipoh maté ku ilôn na syahid. Han syahid tu. Kiban ti barô syahid tu, barô na pahala syahid lawan. Setidak jih plueng, setidak jih rudah lawan lah. Meunyoe tatheun lagèe ipoh mie, meusti jak karya ipoh lôn kutheun hana kubalah-balah. Lôn han syahid, maté lagèe maté bui. Kiban cit meulawan. Bismillah lawan. Nyan lôn baru na pahala syahid. Meunan cit keluarga di rumoh diganggu aneuk tu, wajéb tabela. Ha, bela hak agama, bela keluarga. Ma peue, caleg ranoe, caleg radeh, i kamoe hana peureulèe ya meuada ranoe radeh nyang bèk, nyang pihak keulhèe. Ka bèk meuhak pribadi keunoe. Masalah pribadi, bèk mari. Apa masalah pribadi mai? Bèk kaya peugah kah keunoe, kah turi kah lôn. Ka iya. Maka jih, rakyat Aceh nilai keudroe, meunyoe masalah ulama, awak ka dua keunoe, awak ka dua keu awak Mualem inoe kan. Di kamoe hana bela awak Mualem, hana bela awak pihak radeh, nyang bèk janji-janji ulama. Kamoe hana peugah. Aneuk bansa. Mongkot tameuget, mongkot sama dok tameuki bèk keu nyan. Masalah pribadi nak curhat keunoe, ai meunoe. Cepet, cepet boleh. Nyoe Walid droe poh rhom.